Safi kabisa msikilizaji, jide kamera ngitatu na isano na vile chejo kilinsa na yamo ya bono mambe chinsa ni chi Afrika ya mochenka yumo gusikisi FM your number one gusi Vernacular radio station egikosi kimuro buli mu mincho limijamani twirubiri ya kengma iliko komanyali ya murekere na kwa guchinguru munasa magazeti yeli tuko liya lero lituko liya Jumatatu Ntanganyika Gimaso mutinyo yonane umwaka w'ikiri 2025 ne tato tariki ni sato kabisa kibasi ni siku ya Jumatatu nchebuna botambe ngoro kwa du omonya kerugo na ngoro kwa Eric Nyamweya akibuga kira bwakire buya nguru no muyana ndeto mlinande mambi yabo nyasaye no muyakinga gichonsi na kitoko mabira atali na kirengo no bwanchani bwaye no bonge sana na kia yanjitensi wikakaru mwana we mumaima gatengonde bwensi ora mwegene tagosira kolinda nyoro gotoleka no bugema bwa kale na kale kabisa inere ira toire asondo mwensi ora nyane umwegenire ni kweli kabisa tukumwakira mbiye mono kerege kyagira tuanchira netu ikireli tukeligalia lero ngincho yatalinga kende tuwakoreke kingencho mono gosetalinga gotoraba yako bali basiriria magimabo ni kwa sababu ya uruma zake vile umesema kweli kabisa tokotebanga amaisa ye netaya nelingana liya na machale moyo kweli kabisa na kitoka tangeli Italia ni elimolioka nigakoro kwa Nyasaye kweli kabisa before tuzame muongona nara igakoro kwa Cristobal Masese Okainde Cristobal Masese Okainde gakoro banchora likeribi no motegera liumu ya sana igante betin kwa ni brigadier lakini asinge kwa niaba ya brigadier tiyango kwani kwa niaba yake kwa niaba ya brigadier nafikiri jamaa ameridhika kabisa. Asante sana Cristobal Masese Okainde koro banchora likeribi wakotebanga uko ndani kabisa muongona naro koro kwa Keva anaitwa nani huyo yake limetoka kabisa anaitwa Victor Onenga Victor Onenga gakurwa Kiva Insurance kero kalia kuwa ikiresheli aliosuke bosi alia koboko guko liena okonya arategerere tabigete radio buwa yegoralia asabu ate insurance bona okonya arategerere bya kabisa bakabantu bali para okonya bategererete asante sana mwabisa asingicho eko echo lenka yumo gusikisi FM na ndoko mwalimu munyakundia buo munkwaneli sana sijui kama kuna deni lingine bede bantu ku kenyoni elia marani bantu jora bategerere sana kenyoni ujeru delia sema te mono mbanda kiomonja ngonye yuwa lakini nanya goiko wano kiomonja rioma kenyoni ego munaro ko muswatana ko kumbaide Faith Nyakundi anjite sana gotegerera enkayimo gusimo no mururi bo magaseti kemambe nashukuru bedin konyora ngwa maiga nando chogenda ko gore chips ngetigo tumeka chips yero tumeka chips nabo go change okay anyeri bagali roli go change ni sawa tukubwate yoko boko na biko nyarekana tukubwate yoko boko nchirendete iyo wacha tuzame bwana nchebuda abo tambo mwancho moteri ko boko ne bwate gazeti ya Taifa Leo lero gere tariki 3 cyumutinyo 8 umwaka yo 2026 litukolie Jumatatu ikiwa basi ni Crazy Monday na njega soko kwa nembo tenga seti ya Daily Nation tariki ni 3 cyumutinyo 5 umwaka 2026 ikiwa ni Monday basi bila shaka tupatie headline ni mambia bono nduwe gotabana 3.5 billion a day borrowing spree nkieke ega omugano yo murekete njire serikali Moscow Dr. William Ruto yabereye ko kabesa kibesa ko rusiko kibono kikire 3.5 billion in less than yani matuka make sana kuri mutinyu mutanga ni January iko mutinyu kane kero gukona igoro ya madeni igoko nginyoria eira aliete umuraibense ya Kenya bono moske Dr. William Ruto igatabetanga mangana yugo chiko kabesa madeni gara chiko keigu sana ne serikali ya Kenya kwanza lakini bono igosa kuligire likolengana na madeni ayo gochakera ange etarike ya moyo mutinyo mutangani yo mwaka oyo goika around itarike 30 cyumutinyo kane alikuwa serikali ilikuwa imekopa chibesa chialenga around 104 billion shillings ikobono kero mutienyi serikali yale go kabesa shilingi chi billion 3 chino kutainye kera lituko
chi milioni 144 chini kutaisano egamba ko te crackdown inchira chibese chebe chiko kabeswa I say mbako te crackdown inchira chibese chebe chiko kabeswa actually ndio asiba ko tebana umutinyu kabere chumwa koyo umutinyu kabere chitalikisano nemo chumutinyu kabere umwaka oyo eserekani yo kabese 29.15 billion kwa International Development Association ndio chitariki 10 chumutinyu yo kabere nainde eserekani ande kabesa 9.8 billion kwa African Development Fund chitariki emirongebe na isano nemo chumutinyu inando kabere serikali andika kabisa 290.49 billion kwa International Sovereign Bond umuti nyuka tato chitaliki kombinesa nabere chumuti umwaka oyo kabisa 3.9 billion kwa International Development Association uchiopa komo baka chitaliki mirongibere chumuti nyukane asia chiteko kabisa chishiringi bilioni 17 kutaibere so far so good lideni lienze ya Kenya litene ine 13 trillion trillion 13 sasa hivi lakini umete ira aliete umete ira aliete ndale ko Kenya madeni murayiwense ya Kenya lakini ngiona kwa rabono ikegera bono gosa kuligeria madeni tubugate yechinse chesiko actually madeni tubugate yechinse chesiko is around 5.68 trillion like 7.14 trillion amadeni yense gai gama shirika yense ya Kenya that is domestic debt so kazi ipo ila aliyete nilioke ya madeni lakini ndio tu reno comment kweli deni hilo mimi sisemi kitu mugano yumurika sepechi ya kane ni ya katana Singa City ya Daily Nation ase headline gazeti ya Taifa Leo mwanjo mutegereri Sifuna kusajili Linda Mwananchi bono omosende tabwe county ya Nairobi oyosongwa kuruwaze jikamati chonzi je bunge ye Senate agasongwa na gwakusikubuna mu mulikyo monene bwe kama ya ODM bono nabo igaga kusikubuna omokonyi bwe omurai bwa bakase bunge ye Senate actually kiranja ni nini kiranja ndio whip so yeye ni actually is assistant minority whip ile kiti alitolewa bono Edin Sifuna chinguruchia yabono igochira sabantu bono igatabire ng'angu chele kwirobuli kabisa kororanga ki barachikumbira na barayi bonse ba Linda Mwananchi endeli tukolia nkyogo so ase obisi ya elia registrar political parties that is office of registrar political parties Linda barore bachakie umurobeli bene bugochia kulikia Linda Mwananchi buneke ama ekame ekyo actually so kuligereria igobata getego chia gokerokanga ki yabata getego chi gokerokanga Linda Mwananchi Party of Kenya so waone kama itakubalika kolengana na registrar political parties John Cox mbate metegente ki gatokanga malieta getenara alengeo atale komanchera ba register Linda Mwananchi lakini wanaenda kujaribu tena barolenganga kibara akora adjustment kolengana neli chikuna ligwancha arafu barole gose mbali keke amekyo gia Linda Mwananchi Mwana kwa nilete higo Numurike sepechi ya gatano na kabiri ya Singa City ya Daily Nation Ora sepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo At the same time Raila Odinga Jr. Bono igo alingete kuchia konyora ama shabiki kabisa alinga ise Bwata ni bali balenga bafuasi bali balenga bakongu kabisa ba Raila Odinga bono umumuro yega okoroko Raila Odinga Jr. na kialingete kuchia gotwara naenda koranga na aligirire tikero ikigia Kibra constituency kegeraga gotebanga ngona konyorale ngona kumira nale na abantu kabisa bakijikura ko rwenseme iyo no nyabande bagotebanga Embakasi alia Embakasi South no atagire ko ligie kero gekyo lakini ngona kuligereria ari gopima lendo urabukire nere gatagete kora test ya mache ge siasa koranga hali itakuwa namna gani orobotura sepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo egamba mriketa sepechi ni gatano limo enchira bono batebire na gatike makeyudi na ODM nigo bila chikogendera gutigara kobamo wikasoba choli bone buri mutwe ayingorengana murayi wensu Muska Dr. William Ruto
yo tebire na nigo barachikora serikali yo bwamo watabire kindiki tabase kwabo otebire kindiki na tabaskobwa mangana tarasalika akini ngakiayo roche bintu mbiri bia bintu ground ageso tebe kene mete mbia ekene tebu ndiki ekiro keliki obo deputy ni ngumu kazi ipo chatusubiri umuraibu bangase bunge senator Aaron Cheruiyot igobono amotebirio yo kabere omokonyo omuraibu enseri Gachagua nga nareganiria sorogongo rwa South Rift naende torochina hostet y'abantu rinde kuru South Rift yali wa Munyoro abange sana bono igona baba segochia goshangirugu buyekera gochikogendo lakini Aaron Cheruiyot omotebiringa mbali no gochengerwa kwara achengerwe tabase kukagaranga abanyenorogongo rumba chikumwagara chikura bado nigo bara abafuasi abanene b'umurayi wense ya Kenya Muske Dr. William Samoei Ruto lakini incharo tagondusie singencho asoko kutebekene Gachagua nagene to win sana chinkoro cy'abantu sana azegi sana ebinta ukwana ngora magana watu kabwa kwamotegererete waziri w'obulendi bwaime Omoske Kipchumba gose Onesmus Kipchumba Murkomen ekerale gukwana ase egetaseni Kemogie TV igarugete Rigathi Gachagua econman na buno muntu tatakiri kwegenwa wana liswali lya neneli waziri w'obulendi bwaime Omoske Onesmus Kipchumba Murkomen waziri bwense ya Kenya bw'obulendi bwaime igakote banga bantu mbabase kwegena Rigathi Gachagua mbabase kumwegena umuntu kwegene ka muntu ki umuntu okwanekene kiaba nande gustegeta likoba kiaba au kwanendo kiaba ngakibona atari kwegena rende bonje timetinjira atari kwegena Gachagua kiana akwana ngaki agakwana ngaiwe speech agatanga ni speech yo murayi wense mapema agatanga na mapema saina tubese kwa Munyoro ali akanyegete akayibwatuka agateba ngo kwana alense ya monda gete motegerera president egakwana the same thing naya ucho kwana araya ya trains ena go bagateba nga nge leakage nja ba State House kini manye Gachagua osa no muntu ringo serikali ndio na inde to container na betatu ara abantu bayimali lazima anyway nabiri ni hali ilivyo ase epiche gatatu gazeti ya Taifa Leo bwato roboti gaiga nganga kibono Wycliffe Ambesa Oparanya uyo kabero mugabana bwe county ya Kakamega uyo kabere deputy party leader wikemagia ODM wono igoro mo waziri wa mangana cooperatives wono gate iga yatebekanire nga nero rasiri bagaligi ya ndio go chikobe running mate ya Dr. William Ruto 2027 onye bintu bigo chikoba korengana neki amagia ODM una getagete unaona wono onyagokire bosio omwetanire Ali Hassan Joho omwetanire Gladys Wanga uyole umunyakero bweke magia ODM baka Simbarati na runere no secondary yo deputy Simbarati is one of the deputy party leaders wa ODM ko nerba answer como sokia romba bere boka I think Simbarati na Abdul Swamad na Shelf Nasir lakini nemba masoki na raba sagete baka masoki wako matebine na ba SNL secretary ko deputy president Simbarati lakini Simbarati ya tare soki bu yakwebeka serombe iyo ekegera kolengana ne speech yo mugabana bwe county ya Kisii Omoske Paul Simbarati igatebetenga mbabu hate yakina Joho wako na kina Gladys Wanga hata Oburu Odinga mwenyewe the party leader anaweza kavalishwa viatu hivyo na wewe kwa sema limite ya lakini tingi wetu we propose yara kwatebanga naro ikegera mba masoki wangu igana rora iga mba kwana na isaini mugabana bwe county ya Kisii na isaini bateba mbaisa meda gendo kia kwanu metekene kio kwanu for no machieso okay mimi sisemi kitu lakini na UDA bado mali abantu bale baire chirana na ni muchiko ba debut so itakuwa ni kazi ngumu sana kwa chorobo debut yo ngego batabana either obo debut baro ODM o president baro UDA kose o president baro ODM obo debut baro UDA wakati bikindi kianganya swe ODM na motegera Simbarati mugabana bwe county ya Kisii bogo deputy party leader we kamagia ODM igatebanga liwe liwaro ODM lazima itatoa
naibu rais. ODM lazima itatoa, hata kama ni Kindiki atoke UDA kuje ODM. Bolingondera ngwe boldu ODM ngwa bale mesa lende ko negotiate, ndio kuligire na magana bargaining power. Ntebi chinguru ODM boni gebwate barachiko pageni ali mesa. Okay, bono igano ODM gukonera gusona ODM linda ground nero uselinda ground yasira bono no ODM gukwana ni wae ODM linda ground yegukwaneka sai ni ODM nero umadhe bado Edin Sifuna ni mwanachama wa ODM. Godfrey Ososi bado ni mwanachama wa ODM. Agina Babu Wino. So egendo ndaramanya ngonda bali ko register kya makelie kyao neke mbalema mbona no bagwente utanga kwa chimembo, lakini umadhe ntobwata machiko yebiyama timenye tigo sengo korali in this country ekiagera toko be kyama gete na ndo hakire kyama ke ya ekoko unless you resign tokorobo chori oboya then ayo join kyama keriga chikura chia kuchinya timenye tigo seli chiko bune lingiri gokora bata tutakuja kumtafuta wakili elinda atuigorera atuigorera sobo imenga twarole mondale osino DM awakira UDA yes angalia ligerelia omo women rep county ya Kisii. Nafikiri alichaguliwa na Wiper. Lakini saa hii ukimuona ekerebi UDA, jacket UDA, ereso UDA. Actually ntongripunge na rage kumnya kasano mtandao. Kama umeiona pale. Wana watevile ngoli yaro bunge bonchali. Bono tigiro buguma rep chiro buguma. Ochiro bunge bonchali. Ikopona ko women rep county ya Kisii one time. Ni kama ni one time because mugime rebu amwabweka kama amekubali amekubali peke yake, amesema hii kitu hii ni kitu ya one time, najua hakuna kurudia, so amempisha mwingine tonyo utoro muntu tuta mwasekero gecho lakini kile kilikio bunge bwa bonchali ndio nataka kuiangalia. That is a hot seat. That's a hot seat na si rahisi na besi kikania nkongu sana, lakini nchina bondo chesekero uchigochi no, IBC netoa matokeo korengana buna chikura chira akubabare mbato mu weekend ntare 10 chira akwe mutinyo 8 mwakonde acha tusubiri tuone bora mutinyika mno yo mwakonde liberaliro litinde sana ikongu sana abaiseke mbaro balenge barongo babere oyo mare kurukwa Marcia Sharon no yondega ale kurukwa Melon Lutenyo kurwa se county ya Kakamega barenge yale batana netwe bagacha bakaumirana bono go bagosabanga go batagete bakonywe ekeramba bwato muchando bo webirenkererio babase ko depression, so wanaomba ushauri. Ega dumba muriketo mugano igoro iyo lengo mokonyo muri wensi musikari katika shagwa ubegoro muri wiki ya ya DCP. Wono rutu jinsi chintindi agoteba na egente kumuri wensi aganeti gochake Vision 2060 ndio haina maana yote egente getangane wente kuligeria na makongwa ali mbwente temo Kenya kawaida ande na boli yanga ki Vision 2030 ngaiachia yera Ndorega 2030 umaede Ndoreko ngakieko ero yasira chinguru cyanyekya mbule batebe tuisire ko yekora yagusa ono mbategete ndekingao maybe a long time 2060 2060 okay tare 12 ngo twarali chinkwana chiabe no murai wensi okay alafu kaiga moigo baide na kwa netigoro yenganelia batete ko chenchia ekatiba ababunge bakiro murai wensi chikura nga togenda parliamentary system bono teri mwana parliamentary system na uyo toriga digashako ko tebanga leta ga ige ine referendum twakerense ngagente kinge gutwara nguru abana inji ba uruchinguru abana inji ba uruchinguru kibona kero ko ligeria abo Kenya ntwagera umubunge bono chigatochorera president kolenga naye Kenya yetumenyete atujafikia hapo bado ntukira huo atujafikia hapo bado lakini it will depend ikigera go ine constitution yego chinchigwa na inataka process kubwa sana inataka process kubwa na ni pesa mingi zitatumika ligere deni dole 13 trillion nditocha kuhaka na bono
tingo maili tukotora kule wakana okay tu as a country go tuanarira madeni barahanga bono bantu baranga gutoka besirende because tinda go set to train it go depend on ourselves. I think ntura discipline and I think for a country to be declared cover a developed country will depend on yourself is one of the key factors to be considered. Engane bara ukwandira ya Singapore maybe medeke tuwika Singapore iko madeni ya wika tuti utora madeni ya ngiyoko rabachorete Singapore batachorete nsende ngao tingo manyenjira timidinjira bachorete birenge bya nimgikia lengo la kirende maybe oyo jitine idea ya cha totebi okay Singapore. Ni kweli kabisa. Sepechi ya kani gazeti ya Taifa Leo watu roboti ngakibono umurai wensi ya Kenya muske Dr. William Samoei Ruto amurusiri obwoba umukonyo ye Professor Abraham Kithure Kindiki omotabiringa usiogope bwana ODM na watu leamo mpaka 2027 tutashirikiana vizuri kabisa. Alafu bono iga as we are speaking ababwata ni au niko ba amereri sana igetambukiro kiugo cia ko babeteli abatali gutwara insurance kazi ipo ngwara Aisha Juma ndoje gaiga na nganya kuru UDA bono ga byama binge sana igo bimumereta matebi kuna kumusuma go sochi go join kiama kenda abo lakini kata kitego swapa that's what the Jubilee atakete kwa swapa alikuwa anataka kuingia pa hii ya Senate Speaker Hamason Cheva King, lakini yose iko bado rende no ale UDA kigera pa no gerima, lakini na mora na Jubilee kiali na management mba mukana wakakora kangi mba mukana linda mwananchi abananchi boke ba mukana yaso okay Aisha Jumwa wadanda sisemi kitu. Donald Trump murai wense America tebirenga igo bale tayari kigima kulimia obosagani imeyense ya Iran elinde gwikirania okubwatana okuo hochi gokoruma eta maguta ari na boto muchando sana na ende tima ndigo sei pranga kibara chikora rigo rire maguta tare 14 mutinyo uyo ekirango tebekanire maguta koro ruti elimo ino igacha kirgo kina rigori which ndukira chiko affect by the way bantu mo base gukire go mukenga Ebola ya elire Ebola gegenderete gwisialira ase chimbero chekerengo kigoro imense ya Democratic Republic of Congo gegenderete kwambukira sana Ebola gendete kwambukira ase chimbero chegoro mono ime yenseli ya Democratic Republic of Congo. Okay, sijui kama una la ziada ndugu yangu. Leo ni siku ya Jumatatu, naona wamemwangazia yupo mwalimu hapa ambaye ni mtaalamu namuona nakieko rukumusubati uyo, acha nione mwalimu Wanjoi Gasheri musubati wakore mirememi ya sana actually imambi ya bono ababimbaga ndeka kanisa ya Keyati SDA Keyati SDA Keyati egotoka rali egotoka Keyati in Keyati go sen Kayati ndike Keyati go sen Kayati. I think it is Kayati Kayati ya Remayan omolisi ya Remayan neli ya kuchimbira ne Kayati omolisi yale go seno mo deacon medusino molisi osino modiko osino mpasta bitangoro bya kanisa bigiye ya Adventist mwato tebibuya agina Rutu Magoma agina Joe agina Nyaneti Rogers agina Nimrod Moseti agina Lemayani oyo batebiro ngenge tubende kwaruka tell us ntobaruko abalisi lakibale abadikon ndabe mbagende kimambe bayira chi speaker ibintu bya kanisa chi speaker ibere ne chiwaya yona bimbu akolekano kaiba uzivungwe babuna ekanisa Seventh Day Adventist Church Kayati ai egotoka Keyati gochera enjere ya goswago chia gachuba ime ko igire daraja Kegati okoswa go chioko boko guoko bemo ino go tirimbo go tira go chikeroka go tirimbo go rukeroka no ko guoko rio goswa alia sa maje daraja igoro na bake saini post neralia ya Kayati mbaso babira
ono baibi squeeze mbali kulie no ne kanisa mbali kulie njoki muliro ne bagoswalioka ngokumi bale ono ngokumi bale lakini umathe monene tali ng'araire ya nwalinge yasara batichinjira gukora ibintu byaye umathe baratige baire na bagubatiga achiko barete njire ngao actually akubatiga umathe bagubatiga baire akubatiga so I think onye koro mwibikira bakaba ibingo tutegerera bali that's what I believe otaraji kuibara karake sabu genuinely kiagera to kuma moyo nyasa taranja yeah they listen yanyangu etalinge para yes onye karake sabu ya otaraji kuiba umanya so kuiba ngai zina kwanto iba sina tawenet tinanjira munta ibera kini otaraji kuibe kyanyite tiko kandi tingo konyara kandi lokwa tumwiko bukuiba batumwe tumwika bukuiba nekene kwateba so akara manyaso kuchikuiba ngai egero matanya sana bagutigo ibe ayore kwa umefanikiwa vizuri umeiba lakini ile tamaa kwa sogi mabwa lakini matanya sana to basa kutaka go discipline to basa kutaka kwa ene kali by the way ni so to basa kutaka nyasa kwa ene kali gento geti bono to takomonta go tena gutigire nyasa aya ekyo abambale nende baja ngoko batu atebire bo bona gate to tengo mathera gutigire omone omone na mate kirumire tiko tebigete na maite na ndo mete que asmo mogo ogosero monto ni kweli pakke kerengo gitarre na apa umemkosia sana ama odena gutigire nyasa teta ke iribo no gene mundo tabza ko tenga gutigire nyasa omolisia osomo dikon somo pasta nena no pasta bogora naro korokwa korokwa Alan Moseti ngomuruka sokoro onte birinko amaiga tairega bantu bako ibeka ng'abantu bako bingi bagiko ibeka nisa ogenda sebo gotoleka anyway totakanya sako enekeria abandu bali moyete gispeaker kumuranje ira ni uchi kanisa ne mogenda ali mosabo kwabera onchikambi nchigendete gono mete bagoteni chikambi ira ni gispeaker kumuranje nche nabakulira ngaki chiyani ira ni gispeaker mona tara mbro ko kwae chiye tiganya lina kwa chiyani mapema we sabe kurwaro kweli kabisa. Tuingie kwa dondo leo tunaingia Chepteret Eldoret Eldoret the home of champions. Eldoret city kose ni city ile walipewa city. Walipewa city, I think ni city ya sita ama ni ngapi ni ya tano because tuko na Nairobi as the capital city ya Kenya, tuko na Mombasa, Kisumu, Nakuru na Eldoret. Thika ngona kujevanga bale bale no kisiga nero ngangere kutubwa state lodge lakini miaka ontoli mbara bale ndora ikirabo kisi umuchomo bo kisi Keita. Kisi is a big town. Ntindo justo chiparanchiro. Chipara tate jiro siria. Ipara bosungu kege mna bono tacha mocha. No ipara bune tate goeta kapa akaga igansa karo seti kwese miake vere. Akaga goto visio mugumene reputiri mbokega. Na rono goeta generali ende ya rosi gwalia chibirioni 40 ya moji kaera. Utiri mbokali ujiko soka para maji. Iko kisi tusene kwewe. Ano kisi tuko sawa bwana. Tuko sawa. Ipare kwenda nyanje butogete. Ano itatengenezwa. Ya kore mitienye usene tatu. Itatengenezwa. Alafu Nyamira ifuate kwa ukaribu. Nyamira ifuate kwa ukaribu bwana. Kwa hiyo Nyamira. Chepteret Eldoret bwana bosajo yo morale people musacho yo nanyo metu mukungu babere nere for some time lakini mukungu utanje kumanya musacha bamenyete nere nganga kiago beef itabi ya eneri nga kiago kore binto na mambo kamayo umukungu yo bere kago chandika kiringa umusacho ne bona hatangi geneti ngakibono ntamanyiti ibintu bingi goro yaye nginchiye meshinda kiteseka sana ndugu yangu ngakiye mu musacho ya Karwara uyu mwana alikuwa msiri sana bole ngo muntu bwo tububisi we kerengo kigoro akacha Karwara
burwaire bukamogeta kararanse bwana na babwate bese account tari gote biketa bwati nguru chigo chikurusia tata itimuka yanyore pin mpesa tata itimuka yamanye pin na mabuka maya abandi bakungumba bweka inaro ramanya gotige na naro ramanya tima thinkera kole nire yo mukungu atware pin ya mpesa ngoika torabu tutamboke daraje yikerne riri gucia so umusacho yekera haru ari umukungu agatema bunanyara agekarakaria kariye basani baye agakabesebesa akaira umusacho nyagitari umusacho akabwena musacho mate chinguru achia moerera tapi akererwa chinguru bwana mukungu agatema sana manya bakagarare chinguru tari gukwana tari gotebera n'ibintu byasabigete mukungu tata agakora umukia agateba nganche this is my man kamwire nyagitari kabisa nyasaka mukonya akawena umayetekera agwena akarangirie mambiye mu rugiohe kamutebia mke wangu njoo mukungu akagenda gaikaransa mbara bali nasale akaba makini sana iliko igunkia gotebia guno mwakoye akamutebia ate simie yane smartphone smartphone yangu ndio hii hapa, weka data bundles on. Safaricom imetupatia leo nyingi sana. Nilinunua za 1000 wakanipatia 21 GB, hiyo inaenda mwezi mzima. Kabisa. Weka data bundles on. Akaweka data on, akamutebia genda ase app, my one app. Shaona sasa? Utagenda my one app. Genda ase M-Pesa. Ndaete otome shilingi chiri busana bucha se simu yao. Chiri busana. Kagenda se simu yaye akabeka shilingi ngapi? 1500. Ekamwikia se kumusabe pin. Akamotebia pin beke na bango gotebia bla bla akabeka. Kamotai confirm sawa. 1500 zikatumwa. Nkwarore pin ikwabeka. Inere pini ya M-Pesa nyelikense. Akamoteya bwanangu ni ntalika na bwata. Kumbo naweka pini 2000 peke yake ile just 2000 200. Okay, hiyo ni rahisi kushika. Akamoteya mitagete ogenda se account yane yebenki. Woko yi access kurwa sisi. Na roche M-Pesa balance ya tigalitali. Otaraika havuo. Akagenda si account. Ntaye tochinguse gocha se M-Pesa yane. Shilingi chiri bukomi akangusa. Akamote kwarorire pin. Yes. Aso bwengo musacho yo akamwae pin ya M-Pesa ne pin ya yebenki. Akamobolia mewangu leo meamwaje? Na so mirenga no toreamo. No toramo. Iko nako manyiro burwa ire lakini to kumia narore no toramo. Bono waisane ire orarende nibo yane. Waisane ire orarende nibo yane. Litanga nikaraya ende bese yo orakana madeni yali wasabete. Sawa sawa. Epindi chipini chonse kwachirorire. Sawa. Mukungu tata liria guchipini chiriga igwete kanga ndia goja gosoka kurujomba genda siki karokia bakungu abatebe ngalero gombwate pin ya M-Pesa ni yebenki chonse njibwate akamataitiga bono daragenda kwa kana madeni kagenda siki karokia bakungu akabatebe tata asama tuka mange na aligiri kumanyanga kinda akoro musacha ngegene igangegena ongeire pin ya M-Pesa ni pin yebenki bako bori wanga kibaba kwako letaka kwigena ngakinga ulikuwa na kamote nginga kikwako lete kwa mubigirete kantu ya yanchi ganda angeli tata ngoraigo onga nki kwako lete tobo ngaini mimi hakuna kitu nimefanya mimi nimeitwa tu bahati yangu imesimama ambu atokete chipini hicho aya musacho ena arwara ngakiwa ngwa shugulikiro musa na bora anyora kama shugulikirete ya irangora ncho musacho nangete bakungu tata bakabura niya maboli ya mange yo gukumia
lakini bone gentekia nege sieke nene mukungu ibaka sai tanya gotema njere ndi yonsi gukune mpesa gose gukune account yelia lakini chipini ne rubwate chipini ne rubwate bona boliri kore kubori mpesa balance jina chiroje na ligerete akarora kire gento tachiti gukwa na anywhere nwige no mongno komwe pin yoko igore simi password gose mpesa mpesa Jones ikigeta access mpesa wenda gutwara password yokura igora kurwa no mwe freedom yoku ne simi yao asebona yeboni unatoka kwana narake nji tukundiyo ndamini muswati tukundiyo ukumwamini nkurukyo mine tikote mbara kumwamini ne ji password asensemo yes imi yani ngoiga senaru bwente kuri tukekirake nonyete delira na Samsung nonyete mugano delira na Samsung oyo jete kote banga chinguru ja Samsung ni chira setu gyagi ngero tebindo delira maka kolete Samsung baka kacha komote chinguru ja ischira akini mata mweberete sana mwisho wingi ya kolete igaso bwenge igotora atika chipini yake tora amini bintu mbiute kwamini bwangu igo onye bintu mbire kwende kuchira ngorake orabura gafura rende nabakulika next of kin ngobwenda kulika tokumulika omukungu kibirende bumena bokumulika osuliko omwana okay ulika buli omorogetie mpesa balance takuboka botuko umetoka mugosera boke botuko ani te kote banga ki umukungu taramanya ebintu byasobegete byansi taramanya igono ni project chinde no ni project umukungu tarara go chiminyoki go chikora bwangu karajiri yake umente ayagosoma musubati nabekwira time lakini musubati roko gosoma nabekwira chideka chinga sana kero torajitumira nonte bingo tebyo mugano mwako yo makora musacha akorete chi project chiaye tinyumba ari kwagachaga kura mucho yakayorosi buya mukae ubutuko boma agapima musacho ye kabisa karaire maitera bagwetio koboko igagwetiga kabisa wanyoranga gogonete une generator kabisa akamanya kwenda kaigure gasi kabisa yonse pinyumba egasi yonse yakayigura kabisa egasi igaichora nyumba bone kira yichora egentari guchigurigi ne kibiriti tima itinga kiata kebegete tayara maiko igure gasi lakini kolengana bana arengerereti kumbe bono liria kare kukune kibiriti kirwa segete tima itinga kiyabete bahati yogo kumia ekebiriti gekagwasa ari gukerusi gekaminchuria gakenzi ngiagetinse gekagwa mutungi amachime I don't know what happened lakini umutungi no mugote niho gitigekagwa gekateri gekagume musacha nanda kuboka kaya nalia kare gutabuka kanyora ni gasire nyumba kebiriti gelinge getigwagwa egasigolire mukungu tayo musacha gotinga kai mukungu talia egasiro ni neroni egasige igolire kabisa mundu mutewiri nere nande dengo teidu nche umusacho ndibo siobegete password ye kiara ndio chunga sana abakungu tali bensi nkorara uri butukabe ke kiara lakini abakungu mbaro mbale kironi mbaro abaya ekironi kironi ekebe ne ekebe kerokyo kironi ekebe kerokyo ne ekebe bono nduko ne kironi ekebe akio koroke manyamona nasigani jitayo matukaya bono wikwire time on Facebook Twitter Instagram na kadhalika actually umukwani yo mate betena ekero kuri yumo subati metu ikori yumo subati oli orbaru wawo akio okorumanye bro gusaba omonguru uire time yeah man ukunya kurigereria
to sabo kiriko atagire ukobori swali gete libori no tiri ukobori libori aye tukure to chanda senkoro yao libori atukure tuli sansule tukure anyway agiri tiganditike kukwamira tiganditike inchendi boli next lakini otara kora kini yonzi kana manyekeroni ngaigwa ikera yaso kumanyekeroni Ikeroni. Murno kugendera kusabandara muntu oyo boli. Is the right person? The right person. You just leave it. Nandu meteli kusabanya sae ndi kuno muntu gete. Nabara koletere mangane getama kongusana uchandika somo yo lakini akokonye pi. Wiko chikumanya masaba ya morene kira akuyanelia. Nyore gazeti yo ya Taifa Leo manyia ya mananda manga sinchira yo wikera. Nyore gazeti yo ya Daily Nation yemambi yabono. Manyia ya manayanda sinchira ne yo wikera. Ayo narairo borito asama gazeti aserito kodiarero imanye ariro borito asama